Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Nabiyina wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mab'uts rahmatan lil alamin. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Amin ya rabbal alamin. Dipanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Diharapkan semuanya dalam keadaan sehat walafiat jasmani dan rohani, zahir batin, sentiasa di bawah naungan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita tentang nilai kalimah tauhid, kalimah yang menjadi asbab terbebasnya seseorang daripada api neraka dan dimasukkannya dalam surga. Kalimat yang menyebabkan orang bebas daripada azab kubur, azab neraka, dan masuk surga tanpa hisab. Dengan beberapa syarat yang mesti dipenuhi. Telah kita pelajari syarat yang pertama al-ilmu, yang kedua al-yakin, yang ketiga al-qabul, yang keempat al-inqiyad, yang kelima minggu lepas yakni as-sidqu, dan hari ini kita akan pelajari syarat kalimah la ilaha illallah yang diucapkan oleh seseorang yang menjadi sebab ia dibebaskan atau dimerdekakan daripada api neraka dan masuk surga. Syarat yang keenam yakni al-ikhlasu. Lihat dalam nota al-ikhlasu. Sampaikan dahulu apa yang ada dalam nota itu sebelum saya uraikan lebih dalam lagi apa makna syarat yang keenam yakni al-ikhlas ini. Perhatikan notanya. Al-ikhlasu
Yang dimaksudkan huwa ayyakunal amalu khaliyan minasyirki. Yang dimaksud dengan ikhlas di sini ialah hendaklah amalan itu, dalam hal ini ucapan kalimah la ilaha illallah itu bebas, kosong, bersih daripada syirik apapun jenisnya. Bahkan sofian min jami'i syawaibihi. Sofian bersih, jernih daripada semua perbuatan-perbuatan, perkara-perkara yang merusakkannya, syawaib, yang mengotorinya, yang merusakkannya. Berdasarkan hadis Nabi SAW, hadis yang dirawikan oleh Imam Al-Bukhari, daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dia berkata, "Ya Rasulullah, man as'adun nasi bi syafa'atika yaumal qiyamah?" Ya Rasulullah, siapakah manusia yang paling beruntung, yang paling berbahagia dengan syafaat engkau pada hari kiamat? Dari sekian banyak manusia, yang paling beruntung, paling berbahagia pada hari kiamat dengan syafaat engkau ni siapa ya Rasul? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, Nabi menjawab, "Laqad dhanantu ya Abu Hurairah." Jawapan Nabi, "Laqad dhanantu." Aku dah agak dah, itu dalam bahasa kitanya. Nabi kata, "Aku dah agak dah Abu Hurairah, engkau pasti tanya yang macam tu." Laqad dhanantu, aku dah agak dah. Orang macam engkau mesti tanya pertanyaan yang paling tinggi, paling dalam. Ini bermakna Nabi amat sangat mengenali sahabatnya yang bernama Abu Hurairah. Bila bagi Abu Hurairah ini bertanya kepada Nabi, yang ditanya benda-benda yang hebat-hebat, yang dahsyat-dahsyat. Bukan perkara yang kecil, yang biasa-biasa. Bayangkan pertanyaan Abu Hurairah, "Ya Rasul, aku nak tahu orang yang boleh beruntung, paling berbahagia, paling bertuah pada hari kiamat dengan sebab syafaatmu siapa agaknya?" Itu kan pertanyaan yang Allahu Akbar. Karena Nabi ini kenal sangat Abu Hurairah tu, memang macam itulah cara berfikirnya. Baginda jawab, "Aku dah agak dah. Engkau pasti tanya benda yang macam ini." Laqad dhanantu ya Abu Hurairah alla yas'alani an hadzal hadis ahadun awwala minka. Tengok. Pujian Nabi pada Abu Hurairah. Alla yas'alani, bahwasanya tidak bertanya kepada aku an hadzal hadis, tentang perkara ini, ahadun, oleh seorang pun, awwala minka, yang lebih dahulu daripada engkau. Maknanya, aku dah agak dah, engkau Abu Hurairah pasti tanya begitu.
Dan tidak ada orang sebelum engkau yang bertanya seperti itu. Engkaulah orang pertama. Aku dah agak dah. Engkau adalah orang yang pertama bertanyakan benda ini kepada aku. Subhanallah. Lima ra'aitu min khirsika alal hadis. Aku agak ni kerana aku tahu. Lima ra'aitu, kan aku dah tahu. Min hirsika. Keinginanmu yang kuat. Dalam dirimu ni ada keinginan yang sangat kuat untuk mengetahui perkara-perkara seperti ini. Aku dah nampak lama. Dalam fikiranmu, dalam hatimu, wahai Hurairah, sentiasa punya keinginan untuk mengetahui perkara-perkara yang sebesar ini. Oh, ini pujian yang luar biasa daripada Rasulullah buat Abi Hurairah. Lalu Nabi menjawab, As'adun nasi bisafa'ati yaumal qiyamah. Manusia yang paling beruntung, yang paling berbahagia dengan sebab syafaatku pada hari kiamat ialah man qala la ilaha illallah. Sesiapa yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah khalisan min qalbihi au min nafsihi. Dengan ikhlas, tulus ikhlas. Datang daripada dalam hatinya. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Sesiapa saja yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah, ikhlas keluar dari dalam hatinya. Hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, tentu kita masih ingat apa yang kita pelajari pada siri-siri yang lepas, bahwasanya ada dua jenis manusia yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Ada dua jenis manusia yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Yang pertama, dia hanya manzilatul qaul, hanya segera mengucap di mulut. Hatinya tidak diikut sertakan, maknanya pura-pura. Dalam bahasa agama, munafik. Betul? Munafik. Mengakui keesaan Allah, mengakui kerasulan Nabi Muhammad, mengakui Quran yang dioleh Nabi Muhammad, tapi hanya di luar. Hatinya mendustakannya. Nah, ini namanya munafik. Walaupun ia munafik, mengucapkan pura-pura, berbohong, karena kalimat la ilaha ini bukan kalimat biasa, kalimat yang sangat dahsyat yang telah kita pelajari tempoh hari, nilai dan rahsianya. Orang munafik yang pura-pura, yang berbohong, yang tidak ikhlas mengucapkan kalimah la ilaha, itu pun mendapat manfaat daripada ucapannya. Ya, dapat manfaat. Tapi manfaatnya hanya mereka peroleh di dunia sahaja.
Apa itu manfaat yang orang munafik dapatkan dari ucapan la ilaha illallah walaupun tipu itu? Mereka diperlakukan sebagai orang Muslim. Itu kan yang kita pelajari. Hartanya tidak boleh dirampas. Darahnya tidak boleh dialirkan. Ya, sebagai orang Muslim. Bila ia bagi salam, kita mesti menjawabnya. Bila ia memanggil, kita mesti menjawabnya. Bila ia jemput, kita mendatangi. Itu di dunia. Diperlakukan sebagai orang Muslim. Itu maksudnya. Tetapi di akhirat, neraka paling bawah. Maknanya kalimah la ilahnya hanya memberikan manfaat pada dunia sahaja. Akhirat tidak. Itu mengucapkan dengan mulut. Yang kedua yang kita belajar ini maqamut atau mazilatu syahadah. Membaca kalimah la ilah dalam maqam syahadah. Syahadah itu menyaksi. Nah, untuk mendapatkan ucapan la ilaha ini dengan maqam syahadah mesti memenuhi syarat-syarat yang sedang kita pelajari ini. Jika syarat-syarat itu dipenuhi, daripada yang pertama yang telah kita pelajari, al-ilmu, dan malam hari ini kita akan belajar al-ikhlas, barulah orang itu termasuk yang mengucapkan la ilaha illallah tadi masuk maqam syahadah. Dunia dapat manfaat, di akhirat bermula daripada alam barzah, bebas daripada azab. Alam barzah bebas daripada siksa. Alam akhirat bebas daripada siksa. Masuk surga. Ini syahadah. Nah, salah satu daripada syarat untuk membolehkan kalimah la ilaha itu sebagai maqam syahadah, asyidqu. Al-ikhlasu. Itu sudah ya. Al-ikhlasu. Yang kita pelajari malam hari ini. Sebagaimana sabda Nabi tadi, menjawab pertanyaan Abu Hurairah, orang yang paling berbahagia di akhirat karena ia merdeka daripada neraka, kemudian dimasukkan dalam surga, yakni siapa saja yang mengucapkan la ilaha illallah khalisan min qalbihi, ikhlas, tulus ikhlas, datang daripada hatinya. Baik, apa maknanya? Mari kita pelajari sama. Di situ tidak ada ya, jadi penjelasannya saya uraikan di situ. Jamaah sekalian, perlu diketahui oleh kita bersama bahwa ikhlas itu adalah amalun min a'malil qulub. Ikhlas itu adalah termasuk amalan hati, bukan amalan anggota tubuh. Bukan berupa gerakan tangan, bukan merupakan ucapan. So ikhlas itu bukan ucapan. Tak boleh dilihat, tak boleh didengar, tak boleh diperagakan. Ikhlas itu sesuatu yang tak boleh dilihat, tak boleh diperagakan, tak boleh dengar. Karena itu amal hati. Bal huwa fi muqaddamatil a'malil qalbiyah. Bahkan ikhlas itu adalah ketua. Ketua. Yang duduk paling depan sekali. Imam. Bagi amalan-amalan hati. Amalan hati ini sangat banyak, ya mas sekalian. Jujur. Pemaaf. Yakin. Sabar. Syukur. Qanaah.
takut, mengharap, menyesal. Itu semua amalan-amalan hati. Ketua dia yang paling depan sekali namanya ikhlas. Sebab apa? Walaupun dalam hati orang itu ada sifat pemaaf, katakanlah, syukur, penyabar, ada rasa takut, ada keyakinan, tapi tak ada keikhlasan, hilang semuanya. Jika amalan-amalan hati tidak disertai ikhlas itu kosong, apatah lagi hanya amalan zahir. Apalagi hanya ucapan. Sebaik apapun ucapan, nilainya menjadi kosong di sisi Allah di akhirat. Walaupun ucapan itu ucapan yang paling hebat, yakni ucapan la ilaha illallah. Li'anna qabulul a'mali la yatimmu illa bihi. Kerana diterimanya amalan itu, atau diterima atau tidaknya amalan itu, sama ada amalan hati atau amalan zahir, jawarih, bergantung pada ada atau tiadanya keikhlasan. Jadi bukan hanya amalan-amalan zahir saja, contohnya solat, contohnya zakat, contohnya belajar Quran, contohnya tolong orang, contohnya berbakti pada mak bapak, contohnya apa sajalah amalan-amalan zahir. Wakaf apa namanya? Wakaf apa namanya? Tempat duduk di tepi pantai. Wakaf bus stop, itu amalan zahir. Jangankan amalan itu, amalan hati seperti takut, mengharap, menyesal, tanpa ikhlas hilang semuanya. Termasuklah kalimat la ilaha illallah tanpa ikhlas, kosong. Di akhirat tidak memberi apa-apa manfaat. Sehingga saya ingin sampaikan di sini komentar dan pandangan ulama-ulama yang mempelajari lebih mendalam tentang masalah hati. Contohnya Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. Beliau ini dikira sebagai dianggap sebagai ahli tasawuf. Beliau kata apa? Al-ikhlasu sirrun bainallahi wa bainal abdi. Ikhlas itu adalah sesuatu yang sangat rahasia antara hamba dengan Allah. Ikhlas itu sesuatu yang amat rahasia antara hamba dengan Allah. La ya'lamuhu malakun fayaktubahu. Tidak seorang pun malaikat mengetahuinya, lalu ia menulisnya. Itu pendapat Al-Baghdadi ya, apa Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid. Malaikat pun tak tahu. Sehingga tak menulislah. Itu ada dalam hadis yang sekalian ya. Ada dalam suatu hadis. Malaikat mencatat apa yang nampak. Baik, nampak baik ya. Tulis baik ya, tak baik, tak baik ya. Dihadapkan pada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya kata tak baik, tak baik. Tapi Allah Maha mengetahui keikhlasan itu. Malaikat mula-mula protes, ya Allah, macam mana amal hamba-Mu macam ini Kau terima? Amal hamba ini tak baik, ya Allah. Ini orang yang tak baik. Ya, sebab malaikat nampak yang zahir. Allah kata,
Aku tahu apa yang dalam hati hamba-Mu ketika itu. Sehingga kata Imam Al-Baghdadi, ikhlas itu rahsia kita, hamba dengan Allah. Malaikat pun tidak dapat mengetahui. Wala syaitanan fayufsiduhu. Syaitan pun tidak mengetahui sehingga ia dapat merusakkan. Syaitan tidak boleh merusakkan keikhlasan niat seseorang. Ikhlas kerana ia tidak mengetahui. Macam mana ia nak merusakkan sedangkan ia tidak mengetahuinya? Macam mana syaitan tidak merusakkan keikhlasan hamba sedangkan syaitan tidak mengetahui ikhlas itu? Bagaimana malaikat tidak mencatat ikhlas, dia pun tidak mengetahuinya? Allahu Akbar. Wala hawa fayamiluhu. Dan tidak ada hawa nafsu yang dapat memalingkan atau memisongkannya. Jadi kata Al-Junaid, ikhlas itu benar-benar rahsia antara hamba dengan Allah, hanya Allah saja yang tahu. Setelah kita pelajari tiap hari, bagaimana orang mati syahid di dunia, semua kata ia syahid, ditanam si orang mati syahid, itu dalam pelajaran yang dahulu. Di akhirat dia mengaku syahid, kan dia fikir dia syahid. Matinya pun menjadi syahid. Allah katakan, datang, aku bohong. Aku tahu apa yang ada dalam hatimu. Kamu berjuang bukan untuk aku. Terkejut orang ini. Tidak mampu menyembunyikan niat sebenar yang ada dalam hati yang paling dalam. Allah tolak syahadah atau kesyahidan orang itu, lalu dihumban dalam neraka. Setelah kita pelajari dahulu ketika kita bicara tentang kematian. Masya Allah. Ini ikhlas. Jadi ikhlas ini bukan sesuatu yang diucapkan, dilihat, sehingga apa yang saya pelajari dahulu. Karena ikhlas itu sesuatu yang seperti itu keadaannya. Tak boleh dilihat, tak boleh didengar, tak boleh diperagakan. Bahkan ikhlas itu sesuatu yang tidak boleh diperkatakan. Lebih jauh lagi, ikhlas tidak boleh ditanyakan atau diberitahukan. Kita wajib belajar ikhlas itu apa, kemudian untuk diri sendiri. Bukan untuk diberitahukan yang kita ikhlas, dan bukan untuk dipertanyakan pada orang. Sebab orang kita ini kadang kalau cakap, awak buat ini sampai ini ikhlas ke? Itu sebenarnya tak ada dalam agama ayat sekalian. Awak buat macam ni bagi sana ikhlas ke? Ikhlas itu bukan sesuatu untuk dipertanyakan. Dan ikhlas juga bukan sesuatu untuk diberitahukan. Kalau ai bagi ini, ai ikhlas bagi ini. Biasa kan kita dengar cakap ucapan itu. Ikhlas bukan untuk diberitahukan dan ikhlas bukan benda yang untuk dipertanyakan. Ikhlas itu rahsia Allah. Malaikat pun tak tahu. Syaitan pun tidak dapat mengesannya. Hawa nafsu pun tidak dapat mempengaruhinya. Tapi kita akhirnya ikhlas dah jadi bualan. Seakan-akan ikhlas ini macam apa ya? Ada orang bagi kita macam ini. Bagi banyak sangat ni. Macam mana awak ikhlas ke bagi ini? Yang kita tanya, dia ikhlas atau tidak itu pasal apa? Ikhlas ni bukan sesuatu yang untuk ditanyakan. Dan juga bukan sesuatu untuk diberitahukan. Ya, saya ikhlas ni, saya ikhlas. Takkan macam ni saya tak ikhlas. Saya ikhlas. Bahkan semasa saya masih belajar, saya ingat sampai sekarang saya pegang ini. Dan memang tidak mudah mengamalkannya, tapi kita wajib berusaha. Kata guru saya. Bila kita kata pada orang lain, setelah kita buat sesuatu, bla bla bla, tak apalah ini saya ikhlas, saya lakukan semuanya ikhlas. Kita beritahukan yang kita ikhlas.
Bila saya memberitahukan pada orang lain, saya ikhlas. Tujuan saya memberitahu pada orang lain bahwa saya ikhlas itu, saya takut dikata tak ikhlas, namanya. Kenapa awak beritahu yang awak ikhlas? Yalah. Nanti kalau saya tak kata saya ikhlas, mereka kata saya tak ikhlas. Sebab itu saya beritahu yang saya ikhlas. Pahamannya. Dan memang biasanya begitu. Orang memberitahu orang lain yang dia itu ikhlas, sebenarnya dalam hati kecilnya ada kekhawatiran yang dia takut dikata tak ikhlas. Betul kan? Nah, masalahnya ketika kita takut dikata tak ikhlas, sehingga kita perlu memberitahu pada orang itu yang kita ikhlas, itulah tandanya kita tak ikhlas. Faham ke jamaah sekalian bahasa saya ni? Boleh dipahami kan? Saya ulangi sekali. Ketika kita memberitahu kepada orang lain yang kita ikhlas. Saya ikhlas. Kerana takut dikata tak ikhlas. Itulah tanda bukti yang kita tidak ikhlas. Orang takut dikata tak ikhlas sehingga perlu memberitahu orang lain yang dia ikhlas. Itulah tidak ikhlas. Susah tak susah? Dia memang begitu ikhlas tu. Ikhlas bukan amalan yang untuk diberitahukan, juga bukan amalan yang untuk ditanyakan. Bukan. Kalaulah amalan luaran tu mungkin bolehlah tiba-tiba ada barang itu. Sekarang banyak negara yang tergabung dalam OIC, Turki dilanda musibah. Banyak NGO termasuk kedutaan besar Turki di Kuala Lumpur ya meminta bantuan apa yang perlukan khasnya, peralatan-peralatan, keperluan untuk menghadapi musim sejuk. Tiba-tiba ada satu kontainer umpamanya. Terus dia akan betul-betul tanya, nukus ini dari mana ya? Siapa yang bagi? Itu boleh. Dari sini siapa yang bagi? Boleh. Oh, saya. Itu amalan yang nampak. Tapi tak boleh umpamanya yang menerima pula tanya pula, awak bagi satu kontainer ni awak ikhlas ke? Tak boleh. Jangan tanya. Ikhlas bukan untuk ditanyakan. Dan kita yang memberi satu kontainer jangan pula memberitahu, "Ai bagi dia ikhlas." Saya ulangi. Bila kita takut dikata tak ikhlas, sehingga kita memberitahu pada orang lain yang kita ini ikhlas, itulah tanda yang kita tidak ikhlas. Itu maksud daripada ucapan Imam Junaid tadi. Berat. Sirrun bainal abdi wallah. Antara hamba dan Allah. Baik. Ada juga jamaah sekalian ulama yang lain namanya Abu Uthman. Memberikan pengertian ikhlas agak ringan sikit. Apa dia? Nisyanu ru'yatil khalqi bidawamin nadhari ila fadlil khaliq. Ikhlas ialah nisyanu ru'yatil khalqi. Mengabaikan, melupakan, tidak ambil indah akan pandangan makhluk. Aku buat ni orang tahu kata tahu ya, tak kisah, tak kisah. Orang aku tahu orang ni orang perasan tak perasan, tak kisah. Aku buat ni nanti ada orang nampak tak nampak, tak ada langsung. Yang dipikir itu. Karena apa? Bidawamin nazar ila fadlil khaliq. Karena dia berterusan, berkekalan, menyibukkan dirinya untuk sentiasa memandang, melihat kepada kurnia Allah Subhanahu wa taala. Contoh.
Kita telah pelajari rahsia la haula wala quwata illa billah lah, tapi di kelas lain ya. Tapi saya yakin ada yang telah memahaminya. Makna la haula wala quwata illa billah, rahsianya. Yang kita ini lemah. Saat ini saya boleh bercakap. Jam sekian. Ini bukan pasal saya kuat. Tapi ini pasal anugerah Allah. Fadlullah. Bantuan Allah. Saya boleh menggerakkan tangan sekarang ini. Ini bukan pasal saya sehat. Tapi kurnia Allah. Mata saya melihat. Mulut saya boleh bercakap. Saya tahu itu. Saya tahu ini. Semuanya adalah anugerah pemberian Allah. Tanpa pemberian kurnia Allah. La haula wa la quwata illa billah. Tadi kita mungkin sebab telah sembahyang maghrib. Mungkin sudah masa isyak mungkin belum karena belum masuk waktu tadi. Bila kita telah berjaya sembahyang maghrib, orang yang ikhlas tidak melihat kemampuannya, kejayaannya melakukan sholat maghrib. Tak nampak. Itu tak nampak. Sholat maghrib yang dibuat ini tak nampak. Karena apa? Karena pikirannya, hatinya, matanya sentiasa melihat kepada bantuan Allah. Ya Allah, lepas sholat, ya Allah, terima kasih ya Allah, karena baru saya engkau menolong hambamu, membantu hambamu, sehingga hambamu mampu sholat. Yang diperhatikan sentiasa kurnia Allah, bantu Allah. Sehingga tak kisah orang tahu ke tak tahu, ke orang nampak ke tak nampak, orang perasan tak perasan, tak ada masalah. Itu setiap kali melakukan ibadah, mampu melakukan suruhan, mampu meninggalkan larangan, dia akan kata, Alhamdulillah, Masya Allah, la quwata illa billah. Semua ini kehendak-Mu ya Allah. Hamba-Mu tidak ada daya dan kekuatan. Merasa bertuah karena Allah tolong dia hingga ia mampu buat yang disuruh. Bila orang sentiasa melihat pertolongan Allah dalam amal yang dilakukan, dia tak nampak lagi amal yang baru dibuat. Orang yang tak nampak amal yang dibuat, walaupun banyak, karena sentiasa melihat kurnia Allah, pasti ikhlas. Macam tak ikhlas. Riak tak ada. Riak itu kan memperhatikan orang lain. Sum'ah tak ada. Ujub jauh sekali. Nah, ikhlas tu macam itu. Kata Abu Uthman. Kata Hudzaifah al-Mar'ashi. Hudzaifah al-Mar'ashi. Ikhlas ialah antastawiyal a'malul abdi fi zahiri wal batin. Ikhlas itu yakni bila seorang hamba itu beramal, amalnya sama saja di hadapan orang ramai ke atau seorang diri ke, sama. Ada orang nampak ke, orang tak nampak, sama. Bukan di hadapan orang lain nampak amalnya lain, solatnya lain, seorang lain. Itu tak ikhlas. Kerana penglihatan orang masih memberi pengaruh kepada dirinya. Oh, karena saya buat ini, saya mesti buat seperti ini. Wah, kalau seorang diri, tak macam itu. Perangai sifat seseorang. Seorang diri ke, di hadapan orang ke, ada orang nampak ke, tak orang nampak ke, di rumah ke, di multazam ke, di Raudhah Madinah ke, atau ketika dia bercuti, nun jauh di belahan bumi mana, sama perangai dia. Sifatnya sama semua.
Jika di raudhah, iktikaf di raudhah katakanlah, malam hari, begitu terasa dekat Allah Subhanahu wa taala pada saat itu. Sehingga tidak mau berbuat macam-macam karena Allah nampak. Tak peduli apa kata orang, yang penting apa kata Allah, itu di raudhah. Hilang takaburnya, hilang kesombongannya, yang ada hanya lillah, lillah, lillah. Maklum di raudhah Ramadan pula tuh. Dan keadaannya masih seperti itu juga. Terasa Allah sangat hampir dan dekat. Ketika ia berada di keramaian bandar-bandar kosmopolitan dunia umpamanya. Tempat dan keadaan tidak mempengaruhi dirinya. Jika semasa di raudhah merasakan Allah sentiasa melihatnya, semasa ia bercuti menyambung percutiannya di Honolulu pun, merasa Allah sentiasa mengawasinya. Sehingga penampilannya sentiasa dijaga. Itu namanya ikhlas. Tapi kalau lain, depan orang lain, depan orang, di belakang orang lain, dalam negeri lain, di luar negeri lain, di rumah lain, di raudhah lain, di percutian lain, itu tak ikhlas lah. Orang ikhlas itu sama sahaja. Perbuatannya sama ada zahir, di zahiri wal batin. Itu ikhlas. Dhunnun al-Misri memberitahu kita alamatul ikhlas salatatun min alamatil ikhlas. Ada 3 tanda keikhlasan itu, kata Dhunnun al-Misri. Yang pertama, istiwa'ul madhi wad dammi minal amah. Memang susah sungguh. Ikhlas itu ada 3 tandanya. Yang pertama, tandanya istiwa'ul dammi wal madhi fil amah. Dapat pujian ke, dapat celaan ke, amalnya sama aja. Bila dapat pujian, dia tidak kemudian ingin memperbaiki lagi. Semangat lagi. Tapi bila dapat celaan, dia marah dan putus asa. Itu tidak ikhlas. Ikhlas itu sama ya. Pujian orang tidak nimbulkan semangat untuk terus beramal. Kejian dan penafian orang pun tidak menyurutkan keinginannya untuk terus beramal. Artinya pujian ke, celaan ke tidak memberi kesan sama sekali. Karena ia buat semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda pertama. Kita kan belum sampai itu, walaupun mungkin terus berusaha, walaupun mungkin pernah, tapi belum semua amalan. Seronok rasanya kalau beramal, amal kita diakui. Jasa kita diakui, seronok. Semangat lagi. Tapi kalau jerih payah kita tak diakui, dinafikan oleh orang, kita pun menyesal sungguh aku. Udah penat berpeluh-peluh. Tak dihargai langsung. Lain kali kirim salam, saya akan buat. Kalau begitu kita amal karena manusia. Buktinya, bila manusia menafikan, kita berhenti. Orang yang beramal karena Allah Subhanahu wa taala dinafikan, diiktirafkan sama aja. Itu kata Dhunnun al-Misri. Itu tanda pertama. Ikhlas. Tanda yang kedua, nah tadi sama dengan di atas tadi. Nisyanu ru'yatil a'mal fil a'mal.
tidak menghiraukan amalan semasa beramal. Maknanya apa? Karena amal masuk ke hati? Bukan. Katalah dia solat. Solatnya sudah betul, sebagaimana yang Nabi pesankan. Lepas solat tidak lagi terbayang-terbayang, kagum-kagum dengan solatnya yang cantik. Tidak. Karena apa? Karena hatinya sentiasa ingat kepada adanya bantuan Allah. Mampu solat secantik itu karena pertolongan Allah. Bila hati sentiasa mengingati pertolongan Allah, solat secantik manapun dah tak ingat dalam. Dah tak jadi pertimbangan lah. Hati tak. Itu ikhlas. Tapi kalau terus tertuju pada solatnya, terus pada jasanya, banyak jasa aku dah begitu, itu aku punya. Nah, udah pasti ujub. Kalau tak riak, ujub. Mungkin sum'ah. Oh, ini aku tengok, oh itu aku. Masya Allah, banyak rupanya jasa aku ya. Semua negara. Rupanya jasa aku banyak ya. Jasa aku. Walah kita mampu bergerak itu pun pertolongan Allah. Apalagi yang besar-besar. Tanpa pertolongan Allah, la haula wala quwata illa billah. Itu yang kedua. Yang ketiga, nisyanu iqtidai thawabil amal fil akhirah. Ini paling tinggi lah. Yakni melupakan, tidak mengingat-ingati akan ganjaran yang Allah sediakan sekalipun di akhirat. Bukan dia tak mau ganjaran di akhirat, ya mas sekalian ya. Bukan tidak mau ganjaran yang Allah sediakan di akhirat. Tetapi ganjaran yang Allah sediakan di akhirat ini bukan lagi menjadi tumpuan utamanya. Yang dia harapkan hanya keridhaan Allah. Bukan tak mau ganjaran. Bahasa mudahnya begini ya, mungkin agak susah. Orang yang ikhlasnya tingkat seperti ini, bukan tak mau masuk surga. Bukan tak nak surga. Nah, surga nah. Tapi bukan itu yang utama. Gitu lah. Nak surga dan nikmatnya itu bukan yang utama. Yang paling utama yakni menatap wajah Allah yang selama ini disembahnya. Menatap wajah Allah yang telah menyediakan surga dan isinya. Itu yang jadi. Sehingga dalam hadis dijelaskan, ketika ahli surga Allah izinkan untuk melihat Allah dengan cara yang sesuai dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab Quran pun berjanji kan, wujuhu yauma idzin nazirah wa nabiyyin nadhirah ila rabbin nazirah. Hari itu wajah berseri-seri karena dapat memandang Tuhannya. Ketika ahli surga dapat memandang Allah dengan sesuai dengan sifat suci Allah lah, bagaimana caranya wallahu alam, tak perlu difikirkan. Tiba-tiba ahli surga itu lupa sama sekali nikmat-nikmat surga yang semuanya serba-serba hilang, tak teringat lagi dah. Baginya sudah menjadi kecil setelah jaya melihat Allah. Bukan mereka tidak berterima kasih, bukan mereka tidak mau masuk surga. Bak kata orang, Allah selama ini disembahnya, dipujinya, dirinduinya, dicintainya di dunia. Di dunia dia hanya berpeluang menyebut namanya, mematuhi perintahnya, memenuhi permintaannya, mencintainya setulus hatinya, merinduinya. Itu di dunia. Tentu orang yang rindu, yang cinta dan rindu, ingin berjumpa dengannya. Kan itu yang dicita-citakan. Berjumpa dengannya. Sehingga ibarat orang nak jumpa kekasih yang sangat dicintai dan rindu selama ini, pergi ke rumahnya, menyantap makanan yang hidangkannya, yang membahagiakan dia, bukan jumpa rumahnya,
Bukan mendapatkan hidangan dari kekasihnya, tapi berjumpa dengan yang tuan punya rumah. Dapat jumpa dengan tuan punya rumah, itu kebahagiaan yang sebenar. Melebihi daripada kebahagiaan jumpa rumahnya dan menikmati hidangannya. Tapi kalau sekadar dapat menjumpa rumahnya, masuk rumah kekasihnya yang diriduinya, mendapat hidangannya, tapi tidak jumpa kekasih, kan belum sempurna. Sehingga orang yang ikhlas, kata Abdullah Misri, setiap beramal, jangankan balasan dunia, balasan akhirat pun ia lupa. Bukan tak mau ya, bukan tak nak pahala akhirat. Pahala yang harus jadi di akhirat pun dia lupai karena keinginan yang besar bagi orang mukhlis peringkat ini, jumpa Allah. Jumpalah. Itu satu kebahagiaan yang tidak boleh ditukar ganti. Dunia dan isinya tidak sebanding dengannya. Kebahagiaan seseorang hamba jumpa Allah, menatap Allah Subhanahu wa taala di akhirat, tak sebanding dengan dunia dan isinya. Bahkan tidak sebanding dengan surga dan isinya. Dan orang ikhlas maksudnya itu saja. Dan itu yang disampaikan oleh Nabi ketika Nabi cerita ihsan, sembahlah Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Atau kalau tidak, yakinlah Allah sedang melihat kamu. Maknanya setiap kali kita ibadah, kita berusaha untuk berjumpa Allah. Seakan melihat Allah itu berjumpa Allah. Tapi bukanlah melihat betul-betul, bukan. Seakan-akan, ka'ana itu kan seakan-akan. Kebahagiaan yang luar biasa dirasakan oleh seorang hamba bila telah berjaya merasakan bahwa dirinya seakan-akan sudah berjumpa Allah. Di dunia pun sudah yang lain menjadi kecil. Di akhirat betul-betul jumpa ya. Itu ikhlas. Yang luar biasa paling tinggi. Nah sekarang, apa kata ulama yang lain yang terkenal? Contoh Ibnul Qayyim al-Jauziyah. Kalau tadi yang sampaikan dia ini pendapat tokoh sufi. Ini Ibnul Qayyim al-Jauziyah yang juga sebenarnya seorang sufi yang sunni. Ibnul Qayyim kata, a'malul qulubi hiya al-aslu. Amalan-amalan hati itulah yang paling asal, yang paling basic, itu ada yang paling foundation dia lah, asas dia. Wa a'malu jawarih tabaun wa mukmilah. Sedangkan amalan-amalan zahir, semua gerakan tangan, ucapan, lafaz, itu hanya mengikuti saja dan penyempurna. Wa inan niyata bimanzilatir ruh. Sesungguhnya niat, maksud di sini yakni ikhlas ya. Dan sesungguhnya niat dalam hal ini yakni ikhlas itu adalah bimanzilatir ruh. Itu kedudukannya macam ruh, nyawa bagi tubuh badan. Wal amalu bimanzilati jasad wal lil a'dha. Dan amal-amal yang kita buat itu perumpamanya macam tubuh badan. Saya ulangi, niat yang ikhlas itu macam ruh. Amal-amal itu kedua macam jasad. Sehingga jika amal-amal yang kita ada tidak ada keikhlasan, itu macam jasad tanpa ruh. Apa nilai jasad tanpa ruh? Tak ada nilainya. Alladzi idza faraqar ruh matat. Apabila ruh itu terpisah daripada jasad, mati itu jasad. Sebagaimana apabila ikhlas itu keluar terpisah daripada amalan, sama ada amalan hati atau amalan zahir, mati itu amalan.
Allahu Akbar. Kata Ibnu Qayyim, fa ma'rifatu ahkamil qulub ahammu min ma'rifati ahkamil jawarih. Sebab itulah mengetahui, mempelajari perkara-perkara yang berkaitan dengan hati itu jauh lebih penting daripada mempelajari dan mengetahui hukum hakam yang berkaitan dengan perbuatan zahir. Bukan hukum hakam zahir tak penting, bukan begitu maksud Ibnu Qayyim. Mempelajari gerak-gerik tubuh badan semasa solat, gerak-gerik semasa haji, semua yang zahir-zahir penting, hukum hakam itu penting. Tapi ada yang lebih penting daripada itu. Mengetahui apa yang berkaitan dengan hati. Apa itu? Ikhlas. Karena kedudukan ikhlas bagi amal itu macam kedudukan ruh bagi tubuh badan. Ruh keluar, jasad mati, tidak berfungsi. Jadi mayit. Ikhlas tercabut, seluruh amalan sebanyak manapun, secantik manapun, menjadi tidak ada nilainya sama sekali. Itu kata Ibnu Qayyim. Sementara kata gurunya, kata guru Ibnu Qayyim, namanya Imam Ibnu Taimiyah, beliau berkata begini, al-a'maluz zahiratu, amalan-amalan yang zahir, amalan yang boleh dilihat, didengar, diperagakan, la takunu solihatan makbulatan, ia tidak akan baik dan diterima oleh Allah illa bitawassuti amalil qalbi, kecuali ia mesti didasarkan, dilandaskan kepada amalan hati, yakni ikhlas. Tanpa dasar ikhlas, amalan zahiri ini tidak diterima. Kata Ibnu Taimiyah. Fa innal qalba malakun. Fa innal qalba malikun. Karena sesungguhnya hati itu ibaratnya raja. Hati itu macam raja. Wal a'dha'u junuduhu, anggota tubuh badan, mata, tangan, kaki, itu tentera-tenteranya. Fa idza khabutat junuduhu, apabila yang dalam hati khasnya niat ikhlas rusak, rusaklah seluruh tentera-tenteranya. Amal zahir rusak karena yang di dalam rusak. Walihada qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab itulah Nabi bersabda, inna fil jasadi mudghah, sesungguhnya dalam hati itu ada seketul daging. Idza saluha saluha sairu amali, apabila baik seluruh amalnya, baik fasad pada sairu amali, bila rusak seluruh amalnya, ala wal qalbu, itulah hati. Dan di sanalah yang paling dalam sifat yang paling penting daripada amal-amal qalbun adalah ikhlas. Adalah ikhlas. Jamaah sekalian, kerana yang saya sampaikan sebenarnya tidak banyak uraian, tapi terus lebih kepada satu kesimpulan dan tidak sedikit yang saya sampaikan, saya memberi peluang pada jamaah sekalian, mungkin ada yang ingin ditanyakan. Saya persilakan, saya buka ruang seluas-luasnya. Seluas-luasnya. Sila. Mungkin daripada awal yang saya sampaikan tadi, ada yang masih belum dipahami dengan baik, boleh ditanyakan. Jika mampu saya jawab, bila tidak, ya tidaklah. Okey, saya persilakan sekarang. Ustaz, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kalau kita buat sesuatu,
amalan semata kita tahu semata-mata Allah kita buat amalan tu, tetapi hati hawa nafsu kata hawa nafsu tak suka. Tapi kita buat juga kerana kita tahu Allah suka. Macam mana situasi itu, Ustaz? Terima kasih. Bila ada satu amalan, perintah Allah lah katakanlah. Perintah Allah yang mesti kita buat. Atau larangan Allah yang mesti kita tinggal. Katalah gitu ya. Contohnya. Bila kita berhadapan dengan perintah Allah yang mesti kita buat, atau larangan Allah yang mesti kita tinggal, sebetulnya dalam diri kita ini ada berlaku peperangan, musara'ah, peperangan, pergaduan, wah gitulah, antara bisikan iman, tauhid yang kita sudah ikrarkan la ilaha illallah. Dan itu letaknya pada fitrah yang paling dalam. Dengan bisikan dan tuntutan hawa nafsu yang sentiasa permintaan dan tuntutannya bercanggah dengan apa yang diminta oleh tauhid tadi. Pasti itu. Pasti. Sehingga bila kita memilih, katalah, memilih untuk melakukan, untuk mengikuti bisikan tauhid dan menafikan bisikan hawa nafsu, kita berjaya. Kita ikhlas. Kita ikhlas. Walaupun mungkin seperti yang ditanyakan, hawa nafsu sebenarnya suruh kita jangan buat. Kalau itu perintah. Hawa nafsu kata, buat sajalah, kan kamu suka. Hawa nafsu suka, buat sajalah, kata hawa nafsu. Tapi tauhid kita kata, jangan, ini dilarang. Lalu kita ikuti tauhid. Keinginan hawa nafsu, kita tolak. Walaupun kita menyukainya. Perasaan untuk terus menginginkannya, kita mungkin tak mampu menghilangkannya. Dan itulah ikhlas. Justru ikhlas itu jamaah sekalian, bila kita, tauhid kita, la ilaha illallah kita, mampu mengalahkan, menafikan tuntutan hawa nafsu. Itu baru ikhlas. Sebaliknya, jika orang buat apa yang disuruh, tinggal yang ditegah, kan? Dan dia tidak perlu melawan hawa nafsunya, karena hawa nafsu katalah sudah hilang, sudah dibunuh, itu tidak boleh. Nafsu tidak boleh dibunuh. Nafsu hanya perlu dikuasai. Jadi kalau kita buat baik tanpa ada cabaran daripada hawa nafsu, ya mungkin minta maaf kita tak dapat ganjaran malah. Kenapa? Karena kita bukan manusia lagi, itu malaikat. Jadi kita baik bukan karena buat baik. Kita baik bukan semata karena kita dah buat baik. Kalau kita baik jemaah sekalian, dianggap baik karena kita telah buat yang baik. Jika seorang makhluk dikatakan baik dan dapat pahala karena dia telah buat baik, wah untunglah malaikat. Malaikat untung. Karena malaikat ni semua baik, tak ada buat jahat. Tapi ingat, hamba dikatakan baik oleh Allah. Dan akan diberikan ganjaran baik oleh Allah. Kerana ia memilih untuk buat kebaikan. Ketika mana ia ada pilihan untuk buat kejahatan. Ia memilih menunaikan bisikan tauhidnya. Dan menafikan bisikan hawa nafsunya. Jadi hawa nafsu itu justru memberikan kita peluang
akan amal baik kita dinilai oleh Allah. Orang yang makhluk yang tak ada hawa nafsu, ya kebaikannya nanti malah tak ada nilainya di sisi Allah. Dan itu dikira ikhlas. Ya saya semuanya saya buat tapi hawa nafsu kata jangan, berat juga, buat juga. Alhamdulillah. Dan itulah ikhlas. Oh saya tinggal juga ini walaupun hati nafsu suka tapi saya tak nak buat. Saya nafikan hawa nafsu, dan itulah ikhlas. Syukurlah bila kita masih punya musuh seperti itu dalam diri. Saya ulangi. Syukurlah kita jika kita masih punya musuh dalam diri kita, yakni hawa nafsu, yang selalu menghalang kita untuk buat yang disuruh, yang selalu menghalang kita untuk tinggal yang ditegak. Karena dengan masih adanya musuh dalam diri kita itu, bila kita berjaya mengalahkannya, kita akan dapat pahala dan makom naik. Tapi kalau musuh sudah tidak ada, ya akhirnya buat baik, apa yang dinilai kita baik? Macam malaikat lah. Buat baik tapi tak dapat pahala. Karena dalam diri tak ada musuh. Ikhlas itu begitu justru. Bukan nak menafikan sama sekali. Tidak mungkin. Syukurlah ketika masih ada musuh yang melawannya. Melawan. Begitu. Boleh difahami? Baik Ustaz, terima kasih. Oke. Yang lain kalau ada? Sila, kalau ada yang lain. Ustaz, macam mana pula, ada lagi satu soalan. Macam mana pula kalau kita sudah buat baik kerana Allah dan kita terbiasa selalu buat tu tanpa berfikiran. Adakah tanpa berfikiran sama ada itu adalah kerana Allah ataupun tidak? Sebab dah terbiasa sangat. Adakah itu dikira akhlak? Macam mana pula tingkat keikhlasan? Sebetulnya, pertama orang yang melakukan kebaikan dan sudah menjadi akhlak, dia patut bersyukur. Satu. Karena tidak perlu berfikir kan istilahnya. Tak perlu mengambil pertimbangan itu. Hanya saja dia perlu ditambah satu aja. Setiap kali nak buat Bismillahirrahmanirrahim. Dan itulah niatnya karena Allah. Orang nak buat apa saja, katakanlah. Karena kita dah biasa makan dengan tangan kanan. Masa kecil, kalau kita tak diajar, pasti tak boleh makan dengan kanan. Suka hati mungkin makan dengan kaki. Gamanya. Dah biasa kan. Jadi lama-lama dah jadi biasa, jadi akhlak yang baik. Dan ingat, makan dengan tangan kanan itu perintah Allah. Maknanya ibadah. Kita akan mesti karena Allah. Pertanyaannya, apa kita dapat pahala juga? Dan dikarenakan ikhlas karena Allah. Bila kita makan dengan tangan kanan, wah kita tak sedar pun, tak ingat pun, umpamanya. Macam tak ada unsur kesengajaan, umpamanya. Sedang amal mesti ada unsur kesengajaan, namanya niat. Pertama bersyukurlah karena kita tinggal satu aja. Kullu amalin dibalin la yubda'u bi bismillah fa huwa aqta, kata Nabi. Setiap amalan yang memberi kemanfaat yang tidak dimulakan dengan bismillah, maka hilang putus keberkatannya. Sebab itu paling kurang kita buat nak makan bismillahirrahmanirrahim. Pahala itu sudah karena Allah. Karena kita tidak perlu lagi berpikir nak kanan kan lagi, tangan kanan ke tangan. Kalau tangan kanan tak perlu lagi, dah tak perlu pertimbangan. Masya Allah, itu luar biasa itu. Ya, itu luar biasa. Nak pakai kasut. Nabi kata, hadisnya ada. Pakai kasut, mula kanan. Tanggal kasut, mula kiri. Karena dah biasa menjadi akhlak. Apakah itu dapat pahala sedangkan itu semacam kebiasaan, macam tanpa niat? Pertama, kita sudah beruntung. Karena nak kasut tidak perlu lagi berfikir kanan ke kiri ya. Kalau kanan macam mana dalanya kan tak perlu. Karena sudah jadi akhlak. Hanya perlu Bismillahirrahmanirrahim.
karena Allah. Dan itulah ikhlas. Ya. Terima kasih Ustaz kerana peringatan bismillah tu. Ya itu aja. Puncanya itu ya. Dan bismillah itu aja. Nak buat apa saja. Rasanya. Oke, sekarang saya tambah sedikit. Jamaah sekalian. Kita ni belajar tauhid la ilaha illallah. Tapi syaratnya ikhlas. Apa hubungan tauhid dengan ikhlas? Apa hubungan tauhid dengan ikhlas? Di dalam Al-Quran, kalau kita lihat, ada surah yang dinamakan ikhlas, al-ikhlas. Tapi isinya tauhid. Macam mana coba? Apakah ikhlas itu tauhid? Tauhid itu ikhlas? Atau mungkin ada perbezaan? Lalu apa hubungannya? Di dalam Al-Quran, daripada 114 surah, ada surah yang bernama Al-Ikhlas. Betul? Surah Al-Ikhlas, Al-Ikhlas. Walaupun ada orang kata, tak, itu bukan surah Ikhlas, itu surah Kulhu. Surah Kulhu. Tapi isi surah yang diberi nama Ikhlas itu tauhid. Qul huwallahu ahad, tauhid. Allahus samad, itu tauhid. Lam yalid walam yulad, tauhid. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Isinya 100% menceritakan tentang keesaan Allah. Ya. Dia ahad. Dia somadaniyah, satu-satunya. Tidak beranak, tidak berakan, tak ada. Kan tauhid. Tapi kenapa ini bukan surah Al-Ikhlas? Lalu apa hubungan tauhid dengan ikhlas? Kan saya ulangi, tajuk kita ini kan membicarakan kalimat tauhid, la ilaha illallah. Lalu diberi syaratnya mesti ikhlas. Apa hubungannya? Atau bukankah tauhid dan ikhlas ini sama? Buktinya ada surah Ikhlas tapi isinya tauhid. Nah, ini satu tajuk sendiri sebenarnya jamaah sekalian, tapi saya ringkaskan sebagai mukadimahnya begini. Ini saya kutip daripada bahasa Arabnya ya. Al-alaqatu bainat tauhidi wal ikhlasi muttasiluhu tamaman. Hubung kait antara tauhid dan ikhlas, alaqah, kaitan antara tauhid dan ikhlas itu muttasiluhu tamaman. Hubungannya, keterikatannya sangat-sangat sempurna. Artinya keduanya yakni terikat, bersambung, sempurna, tidak boleh dipisah sikit pun. Fatauhidu, begini, ini penjelasan secara umum dahulu. Kenapa? At-tauhidu huwal imanu lillahi wahdah. Tauhid itu yakni merupakan keyakinan, keimanan kita kepada Allah sahaja. Wal ikhlasu huwa adaul ibadat wa takunu niat lillahi wahdah. Sedangkan ikhlas itu yakni melaksanakan perintah dia, perintah Allah, dan meninggalkan larangan dia semata-mata kerana dia. Lebih kurang bezanya, hubungannya. Kedua-duanya mesti menyatu. Tauhid kaitannya dengan iman, letaknya dalam hati. Esa ikhlas itu di sini kaitkan dengan amalan. Ibadah, buat yang disuruh, tinggal yang ditegak. Kena buat. Dan dilakukan semata-mata karena imannya. Sehingga tauhid dan ikhlas tak boleh dipisah. Tidak boleh dipisah sama sekali. Itu dari segi hubungannya sangat-sangat erat. Jadi, contohnya begini.
Kalau kita sudah meyakini keesaan Allah dengan qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan, itu iman. Itu iman. Letaknya dalam hati. Meyakini hanya Allah sahaja, keesaan Allah. Lalu macam mana ikhlasnya? Mana perbuatannya yang semata-mata karena dia? Perbuatannya dalam ayat Rasulullah, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Tengok. Wahai orang kafir, aku tak sembah apa yang kamu sembah. Kamu pun tidak menyembah apa yang kami sembah. Kami bukan penyembah apa yang kamu sembah, kamu bukan penyembah apa yang kami sembah. Yang Tuhan kami sembah berbeza dengan Tuhan yang kamu sembah. Jika sekiranya Tuhan yang kamu sembah dengan Tuhan yang kami sembah itu sama, cara penyembahannya pun tak sama. Tujuannya tak sama. Masya Allah. Disambung lagi. Qul a'udzu bil falaq min syarri ma khalaq. Kita berlindung daripada segala bencana hanya pada Dia. So ikhlas itu kaitannya dengan ibadah, amalan. Ini dari segi kaitan. Dari kaitan. So itu tidak boleh dipisahkan. Ini secara umum ya. Walaupun sebenarnya antara istilah tauhid dengan istilah ikhlas itu ada perbezaan dalam penggunaannya. Sebab ini jamaah sekalian ya. Ini kalau kita mau kaji lebih dalam ya secara agak sedikit detail, bahwasanya para ulama-ulama kita dahulu yang menggunakan kalimat ikhlas sebagai ganti daripada kalimat tauhid, ini karena istilah tauhid, kalimat tauhidun, ta'waw ha ya'dal, itu tidak dijumpai di dalam Al-Quran. Saya ulangi. Istilah kalimat tauhid, ta'waw ha ya'dal, itu tidak kita temukan di dalam Al-Quran. Yang kita temukan dalam Al-Quran yakni kalimat ikhlas. Mana tuh ya? Yang kita bukan dalam Al-Quran ikhlas. Bukan kalimat tauhid. Tapi Allah suruh kita tauhid. Ya, contohlah umpamanya bila Allah kata umpamanya fa'budullaha mukhlishina lahuddin. Ikhlas. Tapi tauhid tidak ada. Tidak ada. Sehingga istilah tauhid itu hanya ada dalam pemikiran orang-orang Islam dalam Al-Quran. Ada ayat-ayat Al-Quran yang memberitahu kita akan keesaan Allah. Lalu istilah keesaan Allah itu mereka katakan sebagai tauhid. Tapi kalimat tauhid itu sendiri tidak ada di dalam Al-Quran. Tetapi ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an ada yang memberitahu kita tentang keesaannya. Saya ulangi ya. Dalam Al-Qur'an ada ayat-ayat Allah yang memberitahu kita akan keesaan Allah. Keesaan itu mana tauhid ya. Tetapi kalimat word tauhid tidak ada. Yang ada ikhlas. Yang ada ikhlas. Itu timbulnya istilah ikhlas dinamakan dengan tauhid. Nanti saya jelaskan lebih jauh ya. Ini agak panjang sedikit, jadi mungkin masa tidak cukup. Nanti agak panjang sedikit nanti. Ini menarik nih kalau kita lebih ingin mendalami lah istilah-istilah ini supaya kita tidak bingung, sebab mungkin ada orang tanya macam itulah. Lalu apa beza antara ikhlas dan tauhid? Sedangkan itu kalau
Kalaulah ikhlas itu merupakan amalan hamba. Coba ya, saya ulangi. Apa beza antara ikhlas dan tauhid? Sedangkan ikhlas itu amalan hamba. Betul? Ikhlas itu amalan hamba. Sebenarnya tauhid itu sifat Allah. Ikhlas itu amalan kita. Kayak dengan amalan kita. Tauhid itu sifat Allah. Jadi apa bezanya? Tapi kenapa pula dalam Al-Quran ada surat yang menceritakan sifat Allah, yakni tauhid, tapi diberi nama surat ikhlas, bukan surat tauhid. Paham ya? Jadi saya ingin menimbulkan permasalahan supaya nanti kita ingin mengetahui jawabannya, itulah. Ya kan, untuk tahu jawaban kan kita mesti tahu apa masalahnya. Saya ulangi ya, ini nanti yang kita akan simpan ya untuk kita pelajari lebih lanjut. Hubungan kalimat ikhlas dengan dan tauhid tadi saya jelaskan sangat erat, tak boleh dipisah. Karena tauhid itu kait dengan iman, ikhlas kait dengan ibadah. Nah sekarang masalahnya, lalu apa bezanya antara tauhid dan ikhlas? Ya, kalau tauhid dan ikhlas itu sama lah. Buktinya ada surat Al-Quran diberi nama surah Al-Ikhlas, tapi isinya tauhid. Tauhid. Kalau begitu sama. Nah, macam mana boleh sama? Kata orang. Ikhlas itu amal kita. Kan ikhlas itu kaitannya dengan amal kita. Tauhid itu kaitannya di sifat Allah. Macam mana awak kata apa sifat amal kita dengan sifat Allah Subhanahu wa taala? Kan jadi bingung. Iya ya. Lalu apa kaitannya dengan sifat amal kita dengan sifat Allah yang Maha Esa? Kalau ada perbezaan, kenapa surah itu dengan surah Al-Ikhlas sedang isinya tauhid? Ikhlas kaitannya dengan amal hamba. Tauhid kaitannya dengan sifat Allah, keesaan Allah. Cuma nanti nak jawab tuh. Cuma nak jaganya. Ada nampak bayang-bayang jawabannya? Ya, maaf. Ada yang nampak bayang-bayang jawaban? Tak apalah jawab sekalian, itu kita simpan dahulu. InsyaAllah nanti kita ada masa kita akan coba jelaskan. Ini mudah-mudahan nanti memberikanlah maklumatnya aja. Saya katanya kan, kita boleh bicara tentang apa itu ikhlas. Oke? Kita boleh memahami, bahkan disuruh oleh Allah untuk memahami makna ikhlas. Ya, setakat yang mampu. Dan bila kita sudah paham, kita jadikan panduan bagi kita. Gitu kan? Hanya saja ikhlas ini bukan benda yang perlu diberitahukan, juga bukan benda yang perlu ditanyakan. Itu yang perlu dijaga. Sebab ikhlas adalah rahsia antara Allah dan hambanya. Dan hambanya. Bak kata, Imam Junaid, malaikat pun tak dapat mengetahui. Sehingga malaikat tak mencatatnya, karena tak tahu. Iblis pun tidak mengetahuinya. Sehingga iblis tidak mampu merusakkannya. Macam nak merusakkannya, tahu pun tidak. Hawa nafsu pun yang kuat itu pun, kuat menjalankan, itu pun tak mampu memesongkannya. Masya Allah. Benar dan sesuatu yang saatnya. Beruntunglah orang yang sudah memiliki sifat ikhlas yang seperti itu. Sehingga Nabi memberi jaminan bebas daripada neraka, masuk surga. Man qala la ilaha illallah khalisan min itu maknanya sudah tahu, tapi pengertiannya ya perlu dijelaskan lebih jauh. Mudah-mudahan dapat dipahami apa yang saya sampaikan, dimengerti dengan panduan,
Karena kita tidak lagi bicara zahir, tapi bicara gerakan tangan atau halal haram atau ini. Nah, kita bicara kepada langsung terus kepada yang paling dalam jiwa kita, tentu tidak mudah. Walaupun bukan mustahil untuk kita fahami berdasarkan apa yang difahami ulama-ulama yang telah mendahului kita. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mari tutup dengan bacaan tasbih Baqarah dan surah wal asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.